menciona 3 veces la palabra truá. De ahí aprendemos que el sonido del shofar tiene que repetirse 3 veces. Pero ahora bien, ¿qué es una truá? El Targum lo traduce como una yevavá. Y una yevavá es un llanto, un sollozo. Pero por cuanto que hay distintas maneras de llorar, entonces los sabios estipularon que haya 2 tipos de truá. Uno de 3 sonidos, tu, que se llama shevarim, cortados. Y otro, truá, que son más cortaditos, más largos, que son tu. Y por eso tocamos el shofar de las distintas maneras. Uno con una tequía al principio, la tequía es el sonido largo, tu, y los 2, shevarim y truá en el medio, tu, y el otro con solo shevarim, tu, o solo truá. En total, los sonidos que se tocan en Rosh Hashanah para cumplir la mitzvah son 30, 12, 9 y 9.